Kuantum mekaniğinin belki de en bilim kurguvari yorumlarından biri John Cramer tarafından 1986'da önerilen işlemsel yorum. Bu yaklaşım kuantum etkileşimlerini adeta zamanda ileri ve geri giden dalgaların bir alışverişi, işleme olarak açıklar. Temelde Cramer'ın fikri Weyler Feynman'ın daha önce klasik elektromanyetizma için düşündüğü soğurucu teoriden ilham alır. Kuantum durumunda ise şöyle hayal edebiliriz. Bir atom elektron salacak diyelim ya da bir foton yollayacak. Gönderen kaynak ileri doğru bir teklif dalgası yayar. Bu dalga evrendeki potansiyel alıcılara doğru gider. Bir dedektör veya alıcı bunu absorpladığında, yani kendi üzerine aldığında, o da geriye doğru bir onay dalgası yollar. Geçmişten gelen teklif dalgası ile gelecekten gelen onay dalgası buluştuğunda bir işlem gerçekleşir ve parçacık aktarımı tamamlanır. Bu gerçekleştiğinde dalga fonksiyonu çökmüş olur. Aslında çökme o ileri geri dalgaların el sıkışmasıdır. Yani kendi aralarında bir anlaşma sağlanmasıdır. Bu yorumun en ilginç tarafı kuantum olaylara zaman simetrik yaklaşmasındadır. Yani normalde alışık olduğumuz neden geçmişte, etki gelecekte sıralaması burada biraz esnetilir. Gelecek geçmişe bir sinyal gönderebiliyor gibi görünür. İşlemsel yoruma göre kuantum mekaniğinin denklemleri zamanın her iki yönünde de çalışır durumdadır ki Schrödinger denklemi gerçekten de zaman tersine bir denklemdir. Dalga dediğimiz nesne de aslında çift yönlüdür. Hem ileri hem zamanda geri ilerleyen bileşenleri vardır. Siz bir parçacığı tespit ettiğinizde bu yorum der ki bu zaten o dedektör ile kaynak arasında zaman içinde kurulmuş bir anlaşmanın sonucudur. Bu fikir kulağa çetrefilli gelse de kuantum mekaniğinin bazı tuhaflıklarını açıklamada sezgisel avantaj sağlar. Örneğin ünlü yarı gümüşlenmiş ayna deneylerinde iletme ve yansıtma süperpozisyonları veya gecikmeli seçim deneylerinde sanki parçacıklar dedektörün varlığından haberdarmış gibi davranır. İşlemsel yorum der ki evet, çünkü gelecekteki dedektörden gelen onay dalgası geçmişteki davranışı zaten belirliyor. Tabi bu nedensellik algımızı zorlayan bir yaklaşım. Zamanın oku kavramını sorgulatıyor. Günlük deneyimimizde zaman hep ileri akar. Bunun fiziksel nedeni entropinin sürekli artmasıdır. Yani evrenin toplam düzensizliği büyür. Ve bu termodinamiğin ikinci yasası gereği zamanın yönünü belirler. Ancak kuantum dünyasında entropi çok küçük ölçeklerde anlamını yitirir. Süreçler zaman simetrik olabilir. Hatta yakın zamanda bazı araştırmalar kuantum düzeyinde zamanın akışının tersine dönebileceğini ya da en azından kuantum süreçlerinin hem ileri hem de geri yönde ilerleyebileceğini öne sürdü. İşlemsel yorum tam da bu kapıyı aralar. Belki de kuantum aleminde geçmiş ve gelecek sürekli bir etkileşim halindedir. Cramer bu fikre dayanarak geriye sinyal gönderme olasılığını bile tartışmıştır. Çoğu fizikçi standart kuantum mekanik çerçevesinde bunun imkansız olduğunu söylese de Cramer belirli koşullarda belki sinyaller alabilir miyiz diye deneysel girişimlerde bulunmuştur. Ancak henüz başarılı bir sonuç yoktur. Yine de işlemsel yorum klasik nedensellik anlayışımıza aykırı gözükmeden kuantum bilmecelerini çözme iddiasındadır. Çünkü aslında bir paradoks yoktur. Olaylar tüm uzay zamanda kapalı bir tutarlılıkla gerçekleşir. Sadece biz tek yönlü baktığımız için tuhaf gelir. Bu yaklaşımın benzersizliği kuantum dünyayı adeta bir geri beslemeli sistem gibi görmesidir. Kaynak ve alıcı arasında bir alışveriş, bir bilgi alışverişi ile gerçeklik kuruluyor. Bu fikir test edilmesi zor olsa da düşünsel olarak şunu hatırlatıyor. Fizik yasaları çoğu zaman zaman simetriye sahiptir. Evrende zaman oku büyük ölçüde entropi sayesinde tek yönlü görünür. Ama kuantum düzeyde belki zamanın iki yüzü de rol oynar. Eğer bu doğruysa şimdi kavramına bakışımız kökten değişebilir. Belki de geçmiş tam sabit değil, gelecekle birlikte ortaklaşa belirleniyor. Bu henüz cevabı olmayan ama zihnimizi genişleten bir soru. Kuantum mekaniğinin belirsizliğinden rahatsız olanlardan bazıları belki de en sade görünen çözümü seçtiler. Aslında ortada sorun yok. Kuantum mekaniği tek tek parçacıkları değil, sadece çok sayıda parçacığın istatistiksel davranışını tarif ediyor. Bu düşünce topluluk yorumu ya da istatistiksel yorum olarak bilinir. Özellikle Einstein bu görüşe yakın durmuştur. Leslie Balantin gibi fizikçiler tarafından savunulmuştur. Temel fikir şudur. Dalga fonksiyonu bir tek parçacığın tam gerçek durumunu anlatmaz. O aynı koşullarda hazırlanmış çok sayıda parçacığın oluşturduğu bir topluluğun istatistiksel özelliklerini anlatır. Mesela olasılık yoğunluğu tek bir elektrona dair uzayda yayılmış bir varlık değil de yüz milyonlarca aynı şekilde hazırlanmış elektronun konum dağılımıdır. Bu yoruma göre kuantum mekaniği tamamlanmıştır. Fakat mikroskopik gerçekliği tam anlamıyla tarif etmiyor. Sadece ölçümlerimizden elde edeceğimiz dağılımları veriyor. Einstein bunu şöyle dile getirmişti. Kuantum teorisini bireysel sistemlerin tam bir tanımı olarak görmek zorunda değilsiniz.
Eğer bunun yerine birçok sistemden oluşan bir topluluğun tanımı olduğunu kabul ederseniz garip yorumlar yapmaya gerek kalmaz. Yani o dalga fonksiyonu çöküşü mü, süperpozisyon gerçek mi tartışmaları yanlış bir sorudan ortaya çıkabilir. Biz yanlışlıkla tek bir parçacığa anlam yükledik. Halbuki teori özü itibariyle istatistikseldi. Topluluk yorumu bir bakıma kuantum mekaniğine en muhafazakar yaklaşım. Ne paralel evrenler, ne gizli değişkenler, ne bilinç, ne zamanın iki yönü. Hiçbirine başvurmadan sadece şunu diyor. Kuantum mekaniği olasılıksal bir teoridir ve bu olasılıklar büyük sayıların istatistiği olarak anlaşılmalı. Bu yaklaşımda ölçüm problemi de bir problem olmaktan çıkıyor. Çünkü tek bir deneye anlam atfetmiyoruz. Bir dağılım elde etmek için birçok deneye ihtiyacımız var diyoruz. Dalga fonksiyonu tek bir denemede çökmedi. Sadece o deneme için bir sonuç aldık. Topluluğun istatistiğine bir nokta ekledik. Elbette topluluk yaklaşımı da eleştiriden muaf değildi. Eğer teori sadece istatistiksel bir betim ise bireysel kuantum olayının ne olduğunu gerçekten açıklayamıyor olabilir. Yani elektron ölçümden önce ne haldeydi sorusuna boşver topluluk olarak düşün demek biraz yüzeysel kaçabilir. Ayrıca bazı kuantum fenomenleri tek bir sistemi uzun süre izleyerek de ortaya çıkabiliyor. Örneğin bir atomu yakalayıp tekrar ölçüyoruz. Yine de toplulukçular o tekrarlar bile aslında bir topluluk oluşturur. Zira aynı durumu defalarca hazırlıyorsun diyebilir. Valentin gibi savunucuların dediği kuantum mekaniğinin yoruma ihtiyacı olduğu haliyle zaten sadece olasılıkları veren bir araç olduğu yönünde. Bu görüş pratik düşünen deneyici fizikçilere yakındır diyebiliriz. Nitekim birçok fizikçi yorumlardan uzak durur. Ve ben şu sonuçları hesaplarım, bu teoriye uygularım, hangi felsefi anlamı seçtiğiniz size kalmış der. Topluluk yorumu da felsefi yükü en hafif olan yorumdur. Esasen kuantum mekaniği sadece ihtimallerle uğraşan bir istatistik teorisidir. Fazlasını kurcalamayın demekle yetinir. Einstein gibi gerçekçilik arayan biri için bu tamamen tatmin edici değildi. Zira Einstein determinist ve kesin bir arka plan teoriye inanıyordu. Ama eğer metafizik kaygınız yoksa topluluk yaklaşımıyla kuantum mekaniğini rahatça kullanabilirsiniz. Kuantum mekaniğinde ölçüm vurgusu hep an üzerineydi. Bir anda sisteme bakar ve sonucu alırız. Peki ya ölçümler arasındaki süreç? Ya da tüm evreni ölçen bir dış gözlemci olmadığında ne oluyor? Tutarlı tarihler yaklaşımı özellikle kuantum kozmolojisinde tüm evreni kuantum olarak ele alma çabasında ortaya çıkmış bir çerçevedir. Robert Griffiths, Roland Omnes gibi isimler 1980'lerde bu fikri geliştirdi. Bu yoruma göre bir kuantum sisteminin farklı tarihsel gelişim olasılıkları tanımlanabilir. Ancak belirli kurallara uyuyorlarsa birlikte ele alınabilirler. Teknik olarak tutarlı denilen bu kuantum tarih kümeleri birbirleriyle girişim yapmayan, yani klasik olasılıklar gibi davranan alternatifler dizisidir. Kulağa biraz karışık gelse de bir benzetmeyle açalım. Diyelim ki parçacığın zaman içinde A noktasından B noktasına gitme olasılığını hesaplamak istiyoruz. Klasik dünyada ya düz gider ya da dolambaçlı. Kuantumda ise aynı anda birçok yol olasılığı var. Feynman'ın yol integrali resmi gibi düşünebilirsiniz. Tutarlı tarihler yaklaşımı bu farklı yollar arasında sadece belirli kombinasyonların sorulmasına izin veriyor. Buna izin veriyor ki çelişki çıkmasın. Yani bir dizi olayın ardışık gerçekleşme olasılığını konuşurken bunun tutarlı tarihlerde olması lazım. Eğer girişimler varsa, yollar birbirleriyle etkileşiyorsa o soruyu sormak meşru değildir diyor. Böylece kuantum mekaniğinin ölçüm yapmadan da olay dizileri şeklinde düşünme imkanı sağlıyor. Örneğin parçacık T1 anında A'da ve T2 anında B'de miydi sorusu. Eğer bu tarih kümesi tutarlı ise anlamlı, değilse anlamlı değil diyor. Tutarlıysa bu olay dizisine olasılık atayabiliyoruz. Tıpkı klasikteki gibi. Bu yaklaşım ölçüm problemini kökten çözer mi? Aslında tam olarak değil. Sadece dikkatlice formüle edilerek çelişkiye mahal vermeden konuşabileceğimiz kuantum hikayelerini belirler. Hangi tarih gerçekte oluyor sorusu hala olasılıksal olarak kalır. Yani standart Kopenhag yorumunda ölçümle sonuçlardan biri olur. Hangi yüzde ihtimalle olduğunu, evrenin çeşitli tutarlı hikayeleri var, olasılıkları Born kuralından gelir diye söyler. Ölçümün yeri ise biraz daha arka planda. Bir dışarıdan ölçüm değil de evrenin kendi iç tutarlı gelişimini vurgular. Bu fikir kuantum kozmolojisinde, yani tüm evreni kuantum olarak tarif etmeye çalışan kozmolojide çok kullanışlı olmuştur. Çünkü evrenin kendisinin dışında bir gözlemci yok. Yine de evrenin kuantum durumundan bahsetmek isteriz. Tutarlı tarih çerçevesi evrenin muhtemel senaryolarını tanımlayıp bunları olasılıklarla tartışmaya imkan verir. Belki de şöyle düşünülmeli. Kuantum mantık olasılık hesaplarını tuhaflaştırıyor. Fakat doğru bir şekilde ele alırsak klasik ihtimal kurallarına benzer tutarlı alt senaryolar bulabiliyoruz. Tutarlı tarihler yaklaşımı bizim hangi çerçevede konuştuğumuzu da önemsetir. Farklı tutarlı hikaye setlerini karıştırmamak gerekir. Çünkü bir hikaye seti içinde alternatifler birbirini tamamlar.
olasılıkları toplanır. Ama iki farklı hikaye seti birbiriyle karşılaştırılamaz. Aynı anda iki farklı hikayenin kıyasını yapmaya kalkarsanız kuantum saçma dizilimleri karşımıza çıkar ve dilimiz karışır. Bu yönüyle biraz kuantum lojike yakındır. Zaten Griffiths buna kuantum mantıksal tutarlı hikayeler der. Bu yaklaşımın avantajı ölçüm cihazı ve sistem ayrımını azaltmasıdır. Gözlemciler bu tabloda sadece belirli hikaye ailesini seçen pasif fotoğrafçılar gibidir. Örneğin bir deneyci bir deney düzenini kurarak fiilen bir tutarlı hikaye çerçevesi seçmiş olur. O çerçevede sonuçların olasılıklarını hesaplar. Deney bittiğinde bu çerçevedeki bir tarih gerçekleşir. Örneğin parçacık sol yoldan gitti ve dedektörde bir klik oluşturdu. Ama paralel bir hikaye çerçevesinde belki parçacık sağdan gitti de olabilirdi. Bunları karıştırmadığımız sürece tutarlıdır. Sonuç olarak tutarlı tarihler yaklaşımı kuantum mekaniğini sanki farklı olasılıklı hikayeler ansiklopedisi gibi görmemizi sağlar. Bu belki yorumdan ziyade bir teknik araç gibidir ama bazıları bunu gerçek bir yorum olarak benimser. Evren birçok olası tarih arasından birini izler ama sadece tutarlı olasılıklar dahilinde. Hangisini izleyeceğini ise yine olasılık yasaları söyler. Bu kuantum teorisinin olasılık doğasını evrenin tarihine genişletir. Kuramsal derinlik olarak zamanın akışı ve termodinamik ok ile de ilişkilidir. Hangi tarihlerin tutarlı olduğu çevre ile etkileşip etkileşmeme dekoherans ile ilgilidir. Dekohere olan yani çevreyle bilgi sızdıran hikayeler adeta klasik gibi davranır ve tutarlı olur. Böylece klasik dünya doğal olarak kuantumdan çıkar. Tutarsız süperpozisyon hikayeleri çevresel etkileşimlerle elenir. Geriye mantıklı tek bir yol izlenmiş gibi görünen hikayeler kalır. Bu da kuantum ile klasik dünya arasındaki köprüyü kurmaya yardımcı olur. Kuantum mekaniği öyle tuhaflıklar getiriyor ki bazı düşünürler sorunun dilimizde ve mantığımızda olabileceğini düşündü. Belki de biz evrene yanlış sorular soruyoruz. Klasik mantık zemininde ısrar ederek hata yapıyoruz. Kuantum mantığı yaklaşımı 1936'da Gerrit Birkhoff ve ünlü matematikçi John von Neumann'ın öncülüğünü yaptığı bir fikir olup kuantum teorisine uygun düşecek yeni bir mantıksal çerçeve oluşturma çabasıdır. Birkhoff ve von Neumann'ın makalesinde klasik Boolean ikili mantığın bazı aksiyomlarının kuantum olgularına uygulanamayacağı tartışılır. Özellikle klasik mantığın bir önerme ya doğrudur ya yanlıştır. Üçüncü hal olmaz. Üçüncü halin imkansızlığı kuralı kuantumda sorunlu olabilir diyorlardı. Örneğin elektronun spini yukarıdadır önergesi klasik olarak doğru veya yanlış olmalıdır. Ama kuantumda elektron yatay düzlemde ölçülmemişse bu önerme için ne doğru ne yanlış demek tam anlamda değil. Elektron süperpozisyonda da olabilir. Kuantum mantıkçılar bu nedenle yeni bir mantık tanımladılar. Önerme uzayı klasik mantığın dağılma yasası gibi bazı özelliklerini terk ediyor. Hilbert uzayının alt uzayları şeklinde bir yapı kuruluyor. Burada ölçüm operasyonlarının birleşimi klasik mantıktaki ve veya işlemlerine tam uymuyor. Çok teknik detaya girmeden söylemek gerekirse amaç şuydu. Kuantum mekaniğinin yapısını, mantığını, temel kurallarını değiştirerek tutarlı hale getirmek. Böylece belki de kuantum teorisinin çelişkili gibi görünen yanları aslında çelişkili değil, bizim eski mantıkla anlamlandırmaya çalışmamızdan kaynaklı bir yanılgı olacaktı. Ancak bu yaklaşım fizikçiler arasında pek popüler olmadı. John Bell, kuantum mekaniğinin temelindeki Bell teoremini geliştiren büyük düşünür. Bu konuda kuantum mantık denilen konu bence tek bir kelimenin mantık kelimesinin yanlış kullanımından türemiştir diyerek epey eleştirel konuşmuştur. Bell'e göre mantığı değiştirmek sorunu çözmüyordu. Tam tersine bilimsel teorilerin açık seçik olmasını engelleyebilirdi. Nitekim kuantum mantığı yaklaşımı pratik olarak ne yeni bir tahmin ne de anlaşılır bir felsefi fayda sağlayabildi. O günden bugüne daha çok felsefe ve matematik çevrelerinde tartışılan niş bir konu olarak kaldı. Yine de kuantum mantığı fikri bize dil ve düşünce kalıplarımızın fiziksel gerçekliği kavramaktaki rolünü hatırlatıyor. Belki de evrenin davranışı Aristoteles'ten beri kullandığımız ikili mantığa uymuyor. Tıpkı kuantum olasılık kurallarının klasik olasılıktan farklı olması gibi. Bazıları kuantum mantığının aslında tutarlı hikayeler veya kuantum bilgisayarlarının hesaplama mantığı gibi konularda dolaylı şekilde önem kazandığını düşünüyor. Örneğin klasik bir bit 0 veya 1'dir. Doğru yanlış. Ama kübit her ikisi de olabilir süperpozisyonda. Dolayısıyla kuantum bilgisayarda hesaplama yaparken işlem mantığımız farklıdır. Yine de birçok fizikçi ekseriyetle mantığı bozmak taraftarı değil. Genellikle eğer bir önerme ne doğru ne yanlışsa o önermeyi sormak yanlış olabilir diye klasik mantıklı açıklamayı tercih ediyorlar. Örneğin ölçüm yapmadığın spin bileşeni için konuşma. Özetle kuantum mantığı yaklaşımı devrimci bir düşünce olarak ortaya çıkıp acaba matematiğin ve mantığın temellerini kuantuma uydurabilir miyiz sorusunu sormuştur. Ancak pratikte bilim camiası bunu pek gerekli görmedi. Yine de felsefi açıdan bize şunu söylüyor. Gerçekliği anlamak için kullandığımız mantık çerçevesi bile belki de sınanmalı ve genişletilmeli.
Kuantum dünyası sırf mantıksal kabullerimiz yüzünden anlaşılmaz geliyorsa belki de kabulleri esnetmek lazımdır. En son durağımız kuantum mekaniğinin yorumları arasında en kozmik ve felsefi olanı. Katılımcı antropik ilke. Bu kavram ünlü fizikçi John Archibald Wheeler tarafından ortaya atılmıştır. Wheeler nasıl olur da bir şey hiçbir şeyden ortaya çıkar sorusunu sorarak evrenin varlığı ile gözlemcilerin varlığı arasında derin bir bağ olabileceğini öne sürdü. Evrenin varoluşu içinde gözlemcilerin yani bilinçli varlıkların var olmasıyla tamamlanır. Başka bir deyişle gözlemciler evrene katılarak onun gerçekliğini oluştururlar. Wheeler bir adım daha ileri giderek bizler sadece burada ve yakında olanı değil, uzak geçmişi bile var ediyoruz demiştir. Bilinçli varlıklar evrenin tarihinde geriye dönük olarak bile etkili olabilirler. Tabi bu sıradan bir etki değil, daha derin bir varoluş koşulu anlamında. Bu fikir başlangıçta antropik prensip denen insanın varlığına uygun bir evren olması gerektiği fikri düşüncesinin bir varyasyonudur. Wheeler bunu kuantum mekanik temel üzerine oturttu. Ona göre kuantum ölçüm süreci evrenin sorulara yanıt verme mekanizmasıdır. Yani ölçerek bunu sorduğumuzda evren bir yanıt verir ve gerçeklik ortaya çıkar. Wheeler meşhur "It from bit" sloganıyla fiziksel her şeyin bilgi temelli olduğunu ima etmiştir. Yani bit, 1-0 gibi bilişsel birimler sorularımıza verdiğimiz cevaplardır. It yani şey, fiziksel gerçeklik temelinde bu cevaplardan inşa olur. Örneğin bir elektronun spinini ölçmek, evrene bir evet hayır sorusu sormaktır. Evren de bir bitlik cevapla örneğin yukarı evet gerçekliği o an için oluşturur. Uzay zaman bile bu etkileşimlerden, bu bilgi alışverişlerinden doğar. Wheeler gerçeklik son tahlilde evet hayır sorularının sorulmasından ve alınan yanıtlardan yükselir. Kısacası fiziksel olan her şeyin kökeni enformasyondur ve bu katılımcı bir evrende olur diye özetlemiştir. Katılımcı antropik ilkenin en çarpıcı ifadesi Wheeler'in gözlemciler olmadan evren var olamaz iddiasıdır. Bu tabi hemen nasıl yani biz olmasaydık ay yok mu olacaktı gibi sorular doğuruyor. Wheeler'in cevabı tam net olmasa da şunu ima ediyor. Evrenin temel yasaları içinde kendini gözlemleyecek bilinçli varlıkla oluşmasına izin verecek şekilde ayarlanmıştır. Antropik ilkenin standart versiyonu budur. Ama bu ilke daha detaylı bir şekilde der ki daha da öte evrenin tüm geçmişi bile bu varlıklar tarafından gerçekleştirilir. Onun ünlü gecikmeli seçim deneyinin kozmik versiyonunda gösterdiği gibi bir kuantum ölçümü bir ışık fotonunun milyonlarca yıl önce bir galaksinin hangi yolundan geçtiği gerçeğini etkileyebilir. Sanki soru sormamız geçmişteki olayı belirlemiştir. Wheeler bunu bizler evrenin uzak ve çoktan olmuş kısımlarını bile bir anlamda meydana getiriyoruz diye yorumladı. Elbette çoğu bilim insanı bu görüşü spekülatif bulur. Sonuçta test edilmesi zor ve felsefi yönden yoğun bir iddia. Yine de bu teori kuantum mekaniğinin ortaya attığı gözlemci kavramını evrenin tamamına ve varoluşun temeline uyguluyor. Eğer evren gerçekten katılımcı bir evrense bu şu anlama gelir. Biz sadece evrende olup bitenleri izleyen değil, varlığıyla evrenin hikayesine yön veren oyuncularız. Wheeler'in dediği gibi belki evreni içeriden inşa eden halkalarız. Böyle bir durumda zamanın doğası bile değişik algılanabilir. Çünkü belki de zaman ancak bilinçli deneyimle anlam kazanan bir boyuttur. Eğer kimse deneyimlemiyorsa zamanın geçişi ne demek? Bu bizi en sonunda tekrar felsefenin kadim sorularına getiriyor. Zaman nedir? Gerçeklik nedir? Biz kimiz? Kuantum fiziğinin bu yorumlarını düşünürken ister istemez böyle derin sulara giriyoruz. Katılımcı antropik ilke her ne kadar bilimsel olarak ortodoks sayılmasa da zihnimizde ufuk açan bir olasılık sunuyor. Ya evren sadece bir makine değil de bir çeşit büyük soru cevap oyunuysa? Ya zamanda akıp giden her şey bir çeşit kozmik bilinçlerin katılımıyla şekilleniyorsa? Bu soruların kesin cevabı yok. Belki de hiçbir yorum tam da doğru değil. Ya da hepsinde bir parça gerçek var. Gördüğümüz gibi kuantum mekaniğinin anlaşılması konusunda birbirinden çok farklı 11 pencere mevcut. Kopenhag yorumunun süperpozisyonlar ölçüme dek sürer sonra rastgele çöker yaklaşımından tutun, Everett'in her şey zaten oldu, hepsi kendi evreninde diyen çoklu dünyalarına, Bohm'un hiçbir şey şansa bırakılmadı ama gizli bir el var diyen pilot dalgasından, kübizmin dalga fonksiyonu senin kafanda bir araç aslında diyen öznelciliğine, ilişkisel fikrin gerçeklik mutlak değil ilişkiye göre değişir önermesinden, Kramer'ın zamanda el sıkışan dalgalarına, Einsteinvari istatistiksel yaklaşalım, bireysel durum yok diyen topluluk yorumundan, Griffiths'in tutarlı hikayelerle düşünelim metoduna, mantığın temellerini bile sorgulatan kuantum mantığından, Wheeler'in evreni biz var ediyoruz diyen katılımcı prensibine kadar. Hepsi aynı deneyleri, aynı matematiği farklı şekillerde anlamlandırmaya çalışıyor. Önemli vurgulayalım. Bu yorumlar arasında deneysel olarak tercih yapmamızı sağlayacak bir kanıt yok. Hiçbiri standart kuantum mekaniğinin öngörüleriyle çelişen bir şey sunmuyor. Bu yüzden hangisinin doğru olduğunu bilmiyoruz.
Belki de ileride bambaşka bir yorum veya teori bu yeni bir ışık tutacak. Kuantum dünyasının sırrı adeta tükenmez bir felsefi tartışma kaynağı. Bu durum bazılarını rahatsız edebilir. Bilim dediğin tek bir net açıklama sunmalı. Neden bu belirsizlik? Ancak diğer yandan bu zenginlik bize şunu gösteriyor. Kuantum mekaniği sadece fizik teorisi değil, gerçekliğin doğasına açılan bir kapı. Her yorum gerçeklik hakkında farklı bir varsayımı ön plana çıkarıyor. Görüyorsunuz, kuantum yorumları aslında bu büyük sorunların modern versiyonları. Her yorum gerçeklik hakkında farklı bir varsayım ön plana çıkarıyor. Determinist bir evren mi? Rastgelelik temel mi? Gözlemci merkezi mi? Yoksa önemsiz mi? Gerçeklik tekil mi? Yoksa çoğul mu? Zaman tek yönlü mü, çift yönlü mü? Bilgi ve gerçeklik ilişkisi ne? Görüyorsunuz, kuantum yorumları bu büyük felsefi soruların modern versiyonları. Fiziğin deneysel başarıları kadar bu yorum tartışmaları da bilime bir derinlik ve güzellik katıyor. Hepsini birden özetlersek kuantum mekaniğinin matematiksel formalizmi değişmez kaldığı sürece muhtemelen bu yorumların savaşı sürecek. Belki bir gün bir deney çıkıp işte bu evrende paralel dünyalar varmış der. Veya yok dalga gizli değişkenlerle yönetiliyormuş der. Şu an için her biri bize evrene dair farklı bir düşünce egzersizi sunuyor. Gerçeklik perde arkasında nasıl işliyor? Bu videoda net bir cevap vermemiş olabiliriz. Ama belki zihninizde bir kıvılcım çaktı. Belki siz de kendi yorumunuzu yapacaksınız. Son bir düşünceyle bitirelim. Kuantum fiziği bize evrenin kesin, katı ve mutlak olmadığını, aksine olasılıklarla, ilişkilerle, belki de bilinçle iç içe geçen bir yapı olduğunu ima ediyor. Bu durumda günlük hayatta zaman diye deneyimlediğimiz şey bile sorgulanabilir. Peki ya zaman dediğimiz şey de bir illüzyonsa? Eğer geçmiş, gelecek kuantum düzeyde bir bütünse? Eğer zaman sadece bizim deneyimimizin bir yan ürünü ise? Biz ne anlama geliyoruz? Bu soru uçuk gelebilir ama kuantum mekaniğinin gidişatı böyle temel kavramları bile yeniden ele almamıza yol açıyor. Belki de gerçeklik bizim onu soruşturma şeklimizle birlikte ortaya çıkan dinamik bir süreç. Bu fikir kimilerini rahatsız etse de bir açıdan bize özel bir sorumluluk yüklüyor. Evrenin hikayesinde bizler de aktifiz. Kuantum seviyesinde olmasa bile düşünen varlıklar olarak doğayı anlamaya çalışmakta bir çeşit katılım. Ve belki de evren kendini anlamamızı bekliyor. Şimdi söz sizde. Bu yorumlardan hangisi size daha akla yatkın geliyor? Hangisi sizi en çok büyüledi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Unutmayın, bilim sadece cevapları bulmak değil, doğru soruları sormakla da ilerler. Kuantum mekaniğinin muammaları da bizi daha çok soru sormaya, daha çok derine bakmaya davet ediyor. Kim bilir, belki de bir gün neden varız sorusunun cevabını kuantumun satır aralarında bulacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu yolculuk hem eğitici hem de keyif verici olmuştur. Bilimle ve merakla kalın.